Nono ang kubui kha bai hamjakmani obono ani chaya. Jotoni se chaya wngkha ani nono poito khlaimani. O poito tini nini thani ani bagwi kwrwi. O poito kwrwini bagwino nwng tini ang bai hakcha. Nwng bai malainani ani kaisa imang tongmani. Tini o imang mukthang wngliya. Nini ani kothoma diary o simi se swijagwi tongsio. Nini bagwi ani bwkhao tabukbo jaga tongo. Phiya o jaga tabukbo kebo segwi maya. Ao, tabukbo nono ang hamjagwino tongo. Nono ang tabukbo nasilaiya. Ao, kubui hamjakma borokno kebo nasilogwi manya. Nwng ani hamjakmano aswk khe thwngkhe nini bwkha kisa phano hiyokya da? Saimano nwng ano nasilaijago. Ao, tamo khainai ang le nini hamjakmao. Khwnadi, kubui hamjakmano rang bai paimaya. Rang bai paimankhai nono ang rang rinai, nwng ani hamjakmano kiphilwi ridi.